yemma, yemma, a yemma, yemma, di tesga tettru, tettraǧu kul ass mmi-s ad d-yennulfu, di tesga tettru, tettraǧu kul ass mmi-s ad d-yennulfu. Ad uɣaleɣ kan s awal-nni n teqbaylit, mi tt-tfehmeḍ seg la taqbaylit, ass-agi daɣen mi taqbaylit, ma ad d-iniɣ taqbaylit, taqbaylit daɣen d tameṭṭut. Am akken tella teqbaylit di teqbaylit. Tameṭṭut, nettat i yeṭṭfen idles, tameslayt, leɛwayed, tadamsa. Ayagi, tameṭṭut, nezmer ad d-nini, d nettat i d tayemmat n teqbaylit. D timɣarin i ijemɛen idles-nneɣ, abeɛda lawan deg-i ar taggara n tnekra n 1871, d lqern wis 20, irgazen ruḥen ar Fransa unagen, d tameṭṭut i ijemɛen taqbaylit. Lameɛna si tama nniḍen, ad d-fkeɣ kan yiwen umedya, amkan i tesɛa ass-agi tmeṭṭut taqbaylit di tmetti. Ma nwali yiwen umedya, Mulud Ferɛun, ad fell-as yeɛfu Rebbi, deg udlis Mmi-s igellil, Le Fils de pauvre, anida deg yiwen umedya akkenni, Furulu ma ad d-ittmeslay, neɣ weltma-s n Furulu, ad k-tini, d gma ad t-iḥrez Rebbi, i yeččan amur-iw n weksum, d gma ad t-iḥrez Rebbi, i icergen tafunart-iw. Ittusemma, ay akken ixdem-as lbaṭel, d gma-s ad t-iḥrez Rebbi. Ayagi nettwali-t, aql-aɣ tura neffeɣ ɣer tmura n lberrani, llant tɣawsiwin, ad testeqsiḍ iman-ik, ma yella s tidet tameṭṭut taqbaylit di tmetti-nneɣ tesɛa izerfan-ines am urgaz, neɣ yella kra n maḥyaf, axaṭer ass-agi, i wakken ad nruḥ ar zdat, ilaq ad d-nini ayen illan, ur ilaq ara ad nettɣummu kan, ad d-nessken ayen ilhan, ad d-nessken ayen ixuṣṣen i wakken ad nruḥ ar zdat. Amek i d tamuɣli-inek, yeɛni amkan n teqbaylit, daxel n teqbaylit, ma nezmer ad s-nsemmi akka? D ayen yezdigen i d-tenniḍ, d ṣṣeḥ. Tura, am temsalin akk tussnanin, tout ce qui est scientifique, il doit être abordé méthodologiquement. Tura la société kabyle, timetti n Leqbayel, d timetti tawtemt tayemmat. C'est une société matriarcale, matrilinéaire. Ad k-d-fkeɣ imedyaten sehlen kan akka. Mi ara yegguǧel uqcic, jemɛen-t xwali-s. Akka. Ad yeddu d yemma-s, ad iruḥ ar xwali-s, tekker-d ar xwali-s. Ayaw, yettker-d ar xwali-s. Mi ara tebru tmeṭṭut, ad d-tawi dderya. D lexwul i ten-ijemɛen. Deg tmeslayt n Leqbayel, mi ara d-yini wetma, yessetma, yessetma, yessi-s n yemma. La référence d yemma. Ur neqqar ara yessi-s n baba. Ad d-yini a gma. Gma, le préfixe-nni ag, c'est tergi, yuli-d ar teqbaylit, a gma, yeɛni mmi-s n yemma. La référence akk i d tayemmat. Ama zik, u zik, la société est une société matriarcale. Ad nuɣal ar iẓuran imenza akkit, ad ten-id-nini, ilaq ad nehder. Leqbayel ẓerren belli frurin-d deg tmeṭṭut en premier. Mačči la philosophie religieuse des monothéistes i d-iqqaren belli Sidna Adem iddem-d Ḥewwa deg uberdi-ines ayeffus, ifka-yasen-d Rebbi ddunit, myezwajen, xelqen-d irgazen d tlawin. Deg la cosmogonie n Leqbayel, tirga, lexyal n Leqbayel, neɣ l'imaginaire n Leqbayel, qqaren-d belli yemma-s n ddunit, la première mère du monde, et le premier père du monde, les premiers parents du monde, ffɣen-d deg waman. Les Amazighs avaient déjà une vision pré-scientifique. Zik u zik. Win yebɣan ad iɣer leḥwayeǧ-agi, ad iruḥ ad inadi Léo Frobenius. Léo Frobenius-agi, c'est un Allemand, c'est un anthropologue, l'un des plus grands anthropologues de l'humanité. Yesɛa un institut en Allemagne, à Francfort, je crois. c'est l'un des défenseurs de l'Afrique, zman, netta i d-ixelqen plusieurs concepts qui est de défense anticoloniale, netta i sen-iqqaren i les Français, les Allemands, les Anglais, qqaren-asen kunwi d les sauvages, mačči d les Africains les sauvages, la civilisation ɣur-sen i tella. Aba argaz-agi iɛedda-d ɣur-neɣ en 1914, idewwer-d akk i tmurt n Leqbayel, yeqqim, steqblen-t-id At Wasif, taddart n At Bumehdi, 1914, ḥkan-as-id ayen i mu neqqar talwiḥt n ddunit, ansi d-frurin Leqbayel, ansi d-kkan Leqbayel, ansi d-kkan Yimaziɣen, la palette de la vie. Alors, argaz-agi yekteb-d yiwet n tektabt deg-s rebɛa les tomes, en 1922 i d-teffeɣ s lalmanit, alammi d 1998 i d-tuɣal ar trumit. Yexdem-itt-id, ineql-itt-id, yessuɣel-itt-id Meqqran Ufeṭṭa. Eh ben, le livre-agi existe, il raconte sous forme de conte, ansi d-kkan Imaziɣen, ansi d-kkan Leqbayel, et cetera, et la prépondérance de la femme. Nekkni, la référence d tameṭṭut. Ce n'est pas rien, imi ilaq ad nefhem amek i ɣ-d-ikcem lehlak, d acu i yerran tameṭṭut n Leqbayel deg ṭṭerf, d acu i yerran izerfan n tmeṭṭut n Leqbayel yečča-ten wergaz n Leqbayel. Amek alammi tameṭṭut tuɣal au service n wergaz. Am akka i d-qqareḍ akkagi, gma ameɛzuz, ɣas yekkat-itt, meɛni d gma-s ameɛzuz. Dans la symbolique, donc, tefka-yas la prépondérance, yesɛa le droit ad tt-iwet, neɣ yesɛa le droit ad s-yečč lḥeqq-is. Et la culture-agi s'est propagée, et avec les guerres, avec les colonisations, et cetera, l'homme était destiné à se battre, à prendre le fusil, et cetera. Et la femme, elle était la gardienne de la culture, du village, de la tradition, de l'économie. Nekkini ɛaceɣ deg lgirra-nni d aqcic amecṭuḥ, alukan mačči d tilawin, ur tettbeddad ara, ur nettaweḍ ara ar timunent, il y aura pas d'indépendance. Ce sont les femmes qui ont construit l'indépendance, qui ont déconstruit l'ordre colonial. Et le combat, c'était pas les armes uniquement. Bon, il y a eu des armes, il y a eu des morts, et cetera. Mais c'était la résistance des femmes. Et ɣ-d-yessawḍen neffeɣ-d ɣer tafat. Tura ad d-nini ass-agi, taqbaylit tesɛa leɛyub ẓẓayen, leɛyub n diri. Mi ara nmuqel tura ar izerfan n tmeṭṭut, tameṭṭut matalan ur tettawi ara lḥeqq-is deg wakal. Tameṭṭut ur tettawi ara lḥeqq-is. Tesɛa, llan leqyud iqdimen, llan ilugan iqdimen, les règles anciennes, meɛna même tidak-nni, elles ont disparu. Zik tameṭṭut matalan ur tettawi ara lḥeqq-is deg wakal, meɛna axxam n baba-s d agla-s. Tilawin i mu d-ittṣaḥ uxxam. Tura ula d axxam-nni iruḥ-as. I aṭas n leḥwayeǧ. Matala kan, ur d-bessiɣ tamsalt-agi n wakal, di lawan-nni Iqbayliyen, i wakken akal ur t-ttawin ara Iṭerkiyen, ilaq ad nessefhem. Di lqern wis 18, i wakken Iṭerkiyen ur zewwiǧen ara d Teqbayliyin, ad awin akal n Leqbayel. Atan wamek yeɛni ssebba deg yimir, fehmen akk leɛrac, yeɛni ur d-tusi ara kan akkagi. Tella ssebba, neɣ ala? Ulac un phénomène ur yesɛin une explication. C'est-à-dire, asmi, quand il y a eu l'exhérédation des femmes, asmi i kksen lḥeqq i tmeṭṭut ur tettawi ara akal. Ala xaṭer, asmi ulac imnekcem, aḍeggal d aqbayli. Ɣas tewwi tmeṭṭut lḥeqq-is deg wakal, d aqbayli ara d-ikecmen ar ɣur-s. Ama yeqreb, ama yebɛed. Asmi i d-ikcem uṭerki, nnejmaɛen leɛrac n Leqbayel deg lǧemɛa n Seḥriǧ, lǧemɛa n Sariǧ, i nnejmaɛen, ils ont prononcé l'exhérédation, qal tameṭṭut ma tezweǧ ur tettawi ara akal, ma ulac akal-nni ad ifreq, ad irnu, ad ikcem uberrani. Tagi, c'est une explication historique, c'est factuel, c'est un événement. Mais après ça, il y a eu les accords d'Évian, il y a eu l'indépendance, 62. On va pas rester dans une telle explication. Tagi, c'était un combat contre le colonialiste turc. Et le colonialisme turc, c'était l'un des pires colonialismes parce qu'il était dans le colonialisme culturel. Skecmen-aɣ-d kra n lɛeqliya, bac akken i winna anda i d-kecmen akken ar wakal-nni, ad yuɣal d aqeddac. Ad yuɣal d aqeddac fell-asen. C'est une pseudo-royauté, en quelque sorte. Nutni usawen i llan, wigad iḥekmen ad qeddcen fell-asen, ad ttxelliṣen tabzert, les impôts, et cetera. Et beaucoup de tribus kabyles, ama d le royaume At Ɛebbas, le royaume de Kuku, et cetera, At Mlikec, et cetera, nnuɣen contre les Turcs-agi, u ttagin ad xellṣen leɣrama, ad xellṣen les impôts. Bon, ça, c'est un peu le côté historique. Mais ad nuɣal imi d-teqqareḍ taqbaylit, la société matriarcale, elle fonctionne ar ass-a, ar ass-a, ar ass-agi mazal. Il y a une chose qui est positive, nezmer ad tt-id-nini, belli deg tmurt n Leqbayel, il y a un double pouvoir au niveau villageois. Il a le pouvoir apparent, il est masculin, argaz, cclaɣem-is, ad iruḥ ar ssuq, a sidi, ad irkeb zzayla, ad iruḥ f ukamyun, neɣ ṭumubil. Tameṭṭut, c'est le pouvoir réel. C'est le pouvoir, un peu, si tu veux, ce qui maintient la réalité de la kabylité. Ayen yeẓẓan taqbaylit, d ayen i teṭṭef tmeṭṭut. Argaz yettruḥ yettuɣal, yettinig yettuɣal, yettruḥu ɣer lɣerba, yettuɣal-d. Meɛna, ce qui est fixe, ayen yellan ur yettḥerrik ara, d tameṭṭut i t-yeṭṭfen. Ar ass-a tura, llant kra, notamment ce qui concerne la reproduction sociale, matalan zzwaǧ, ayen tagi d tameṭṭut qui dirige. Ar ass-a, ar ass-a, argaz, il est là symboliquement, yerna-d sufella, mačči netta i d-ittxeṭṭiben, mačči netta i ixeddmen le rapport-agi. Bon, tura, évidemment, la société tbeddel mliḥ. Meɛna, yella wayen i d-iqqimen. I tura nekni, aɣilif ameqqran, aɣilif ameqqran, ilaq ad nefhem, ad nexdem un état des lieux, ad nẓer d acu i d-yeqqimen. D'abord, d acu i d taqbaylit, anida llan les espaces, les terrains, les segments, les vecteurs n teqbaylit, vecteurs vivaces, ur mmuten ara. D acu i d-yewwi, amek i ilaq ad nexdem ad nqis d acu i yemmuten deg teqbaylit, ma nezmer ad d-nerr cwiṭ deg-s. Ama, matalan, deg tutlayt, imedyaten qwan, llan imeslayen n teqbaylit, wulmen ad ttusxedmen ass-agi. Ad ten-id-nenɣiz kan, ad ten-id-nerr, ur ɣ-iḥettem ara lḥal ad nexdem l'emprunt, neɣ ad nexdem des néologismes. Nesɛa imeslayen, ad ten-id-nɣiz kan, ad ten-id-neddem. Il y a un processus d'identification. Dɣa gma-tneɣ Ulebsir, smaḥ-iyi kan, di temsalt-agi n tmeslayt, nezmer ad d-nini zik-nni idurar ḥurben ɣef tmeslayt, imi ur d-ikcim ara umnekcam, alammi d Iṛumyen ar taggara n ṭṭrad n 1850, 1871, Iṛumyen xedmen iberdan s idurar, imiren d iberdan, c'est des pistes militaires, akka ad kecmen lɛesker, i tikkelt tamezwarut. Ass-agi, tameṭṭut-nni i iḥurben ɣef teqbaylit, tettɣima deg uxxam, tesselmad taqbaylit i warraw-is. Ass-agi, tameṭṭut-nni ad txeddem, axaṭer tadamsa ilaq ad texdem. Arrac-nni imecṭaḥ ass-agi ad ttruḥun ar la crèche. Yettusemma ttawilat-nni akk iḥurben ɣef teqbaylit, ass-agi ɣlin. Timdinin kecment s idurar, tameṭṭut ur teqqim ara deg uxxam, aqcic-nni anida ara yelmed taqbaylit? Imeslayen-agi ɣef ay d-theddreḍ ass-agi, ruḥen. Ass-agi, Leqbayel, ad tesleḍ kan, ad tɛeddiḍ di Bgayet, di Tizi Wezzu neɣ di Lezzayer, taqbaylit-agi, ad nsel di rradyuwat, di tilivizyu, d abumexluḍ. Ciṭ taɛrabt, ciṭ trumit, ciṭ teglizit, ciṭ trumit. Rnan-as-d imeslayen-agi imaynuten, néologisme, ad tuɣaleḍ ad tcukkeḍ deg yiman-ik. Ad s-tiniḍ waqil ur ssineɣ ara taqbaylit. Taqbaylit-nni-inek ad k-teɛreq. Am akka i d-nniɣ, ttawilat-agi iḥurben ɣef teqbaylit, ɣellin yiwen yiwen. Acu d-iqqimen ass-agi, am akka d-nniɣ, pour faire un état des lieux, ad nẓer acu d-iqqimen di ttawilat ara iḥarben fell-as ass-agi. C'est une urgence. Am win ihelken ad iruḥ ar ṭṭbib, ad s-ixdem un diagnostic. Ama ad iṭil, ad iṭil ul-is, ad ildi aqemmuc-is, allen-is, et cetera. Nekni aql-aɣ sufell usaka, tiqenṭert, on est sur un gué. Ya imma ad nezger, ad nɛeddi, neɣ ad neɣli, ad ɣ-yawi wasif-agi. Wasif-agi i d-nhedder akkagi. Dagi tura ma nexdem un état des lieux. C'est pas un état des lieux en termes scientifiques kan, neutre. Il faut identifier les vecteurs d'infestation. Akka. Ilaq ad tiẓreḍ anwa i d aɛdaw-ik. Anda yella waṭṭan? Ha? Neɣ anida yella waṭṭan? Anwa i k-id-ikkaten? Anwa i k-id-ittḍurrun? A tura ma tmuqleḍ daxel deg uxxam n Leqbayel, ma nhedder ad neqqar tutlayt tayemmat, la langue maternelle. Il faut être honnête. D acu i d-yeqqimen de langue maternelle? Tameṭṭut, elle se nourrit à la télévision n Ccuruq d Nnahar, d winat, تاع les films turcs, d winat. D acu i d-yeqqimen de langue maternelle, c'est très rare. Arrac-nneɣ tura, ma tenniḍ tezwareḍ, tenniḍ deg umeslay. Aqcic deg 4 snin ad t-gren ar la crèche. D acu i yeqqar deg la crèche? Imeslayen n taɛrabt, imeslayen urbains. C'est des mots citadins, ma k-id-nniḍ akka d čekčuka, d lxaluṭa, ur llin d taqbaylit, ur llin d taṛumit, ur llin d taɛrabt. Pendant une année daxel la crèche, il a été, même yella d taqbaylit i yella deg uxxam, mi ara iruḥ akken la crèche, c'est la première violence. Déjà, ad s-gezmen, ad tili, ma hwak, une circoncision linguistique. Ad s-ɛawden lextana sur le plan linguistique. Umbeɛd ad ikcem ar préscolaire, d taɛrabt totale. Ulac tamaziɣt, ulac taqbaylit, ulac tacawit, ulac. Mbeɛd ad iɣer ɛamayen d taɛrabt, première année, deuxième année. Troisième année, ad s-d-gren taṛumit i uqcic. En quatrième année, ad s-d-rren tamaziɣt. Amek i tt-yettwali? Daxel uqerruy-is yettwali-tt d tutlayt taberranit. Taberranit. Yettwali-tt d tutlayt, mačči d tutlayt n yemma-s. Yeɛni tusa-d kan s ufella, akken ad tt-id-awin kan akken s ufella. Tusa-d am akken ad iɣer tagnizit, neɣ ad iɣer les mathématiques, neɣ ad iɣer. Tusa-d quelque chose de... Donc, les diagnostics-agi, d wagi tura i d-neqqar. On va pas rester dans l'idéalisme. Taqbaylit-nneɣ, a sidi, ak-id-udreɣ, ak imeslayen cebḥen, Sliman Ɛazem yettɣenni, Nna Crifa tettcewwiq. Ala, on va pas rester dans l'idéalisme-agi. On est appelé à faire un état des lieux sans concession. Ad nẓer d acu i ɣ-d-iqqimen, d acu i ɣ-iruḥen, surtout d acu i ilaq ad t-nexdem i wakken ayen d-iqqimen ur yettkemmil ara ad iruḥ. Tura amennuɣ ameqqran tezwareḍ tenniḍ seg lina. Amennuɣ daxel n uxxam. Wigad agi k-iqqaren akka taqbaylit d aɣrum, ur seččay ara aɣrum, ur seččay aɣrum. Wigad i ɣ-irran ar teqbaylit alimentaire. Wigad-agi, c'est un grand danger. Amek ara tettekleḍ ɣef yiwen am wagi, yettnadi kan abiftak? Dɣa ad kemmleɣ kan deg wawal-ik, keččini tecfiḍ di tefsut n 80, di lawan-nni ttsuɣun tamaziɣt di lakul. Ass-agi ilaq ad nsuɣ tamaziɣt deg uxxam. Ass-agi yewweḍ-d lawan anida ilaq ad nennaɣ akken tamaziɣt ad tekcem s axxam. Ass-agi ad nemsefham, ad iyi-d-tfehmeḍ mliḥ keččini. Ass-agi yenna-d Dda Lmulud, win yebɣan tutlayt ad yissin tira-s. Meɛna asmi tt-id-yenna Dda Lmulud, tameslayt mazal-itt teqwa. S tidet. Axaṭer nesɛa d acu ara naru. Ass-a tura, nezmer ad s-d-nernu. Win yebɣan tamaziɣt, win yebɣan taqbaylit, ad yissin tameslayt, ad tt-immeslay, ad tt-iqdec, ad tt-iniwel, ad tt-yečč, ad tt-iles, ad tt-issexdem, ad tt-ifk i warraw-is, le savoir transmettre. C'est très, très important. D tagi i d taqbaylit. Umbeɛd tira, nɛac 3000 n sna ur nettaru ara, mi taqbaylit ur temmut ara. Iwacu? Ala xaṭer tiliwa, taḍunin, tiɛwinin i d-ittaken taqbaylit ur kkawent ara. Ass-a tura aɛdaw ifaq-aɣ. Ula d imɣaren-nneɣ tebɛen-ten, l'association-nni Iqra, xedmen-asen l'alphabétisation s taɛrabt. Cudden-tt ar ddiyana, ma tettẓallaḍ ur tessineḍ ara ad taruḍ lḥemdu neɣ kra, ur meqbulet ara tẓallit-ik. I wigad-agi mačči d lqettal, mačči d les criminels. D tawaɣit, d tawaɣit. Tawaɣit, c'est-à-dire, ad k-ṭṭfen aqcic amecṭuḥ, ad t-ɛerken, ad d-iffeɣ deg teqbaylit. Tameṭṭut, deg ṣṣbeḥ alamma deg yiḍ, d tilivizyu, d tutlayin tiberraniyin, contre taqbaylit. Deg berra ula d imɣaren, nniɣ-ak-id, ɛellen-asen iɣerbazen, likulat anida ad s-ikkes cwiṭ n teqbaylit-nni i ilaq akken ad ɣ-tt-id-ifek, ad s-tt-rren am akken d leḥram. Tagi tura, le diagnostic-agi, yewwi-d fell-aneɣ ad t-nexdem sans complaisance. Tura ma nebɣa ad neǧǧ taqbaylit i warraw-nneɣ, on doit s'occuper du contenu. Le contenant, on peut rêver d'un pays, on peut rêver, mais ad tebnuḍ axxam ur teẓriḍ wa t-izedɣen. C'est de l'énergie extrêmement, c'est de l'énergie perdue. Tzemreḍ ad tceɣleḍ, ad tmenɛeḍ taqbaylit-ik. Fayagi tura, ass-agi nesɛa yiwen zzher d ameqqran. Atan tudert tezwar-d akk i ccaw, imi d-ihedder Lmehdi. Nenna-d belli l'internet tura, les réseaux sociaux, la numérisation, wigad-agi akkit, sont des outils qui permettent le retour de l'oralité. Ça nous permet de parler en kabyle. Ay iɛeddan ilaq ad taruḍ. Anwa ad k-iɣren? Tusma am akken d aẓekka, ad tketbeḍ ungal, ad k-tewten ar utiṛwar. Ad k-d-fken même iṣurdiyen-agi, iruḥ ad taruḍ. Acimi? Axaṭer ungal-nni-inek ur d-itteffeɣ ara. Meɛna ass-agi nesɛa zzher, aql-aɣ ass-a, aql-aɣ zdat-ik, aql-aɣ nettmeslay, acḥal n lɛibad i d-yesmuzguten, aql-aɣ nettmeslay taqbaylit n wass-a, nessexlaḍ-d imeslayen iqdimen i wakken medden ad asen-slen, meɛna nhedder-d i wakken ad ɣ-d-fehmen, ad ɣ-d-fehment tsutwin n wass-agi. Lehdur-agi d-neqqar akka, ur cukkeɣ ara uɛren, yeɛni, akken ad ten-ifhem yiwen. D taqbaylit n yal ass, akken i s-nelmed s imawlan-nneɣ, lejdud-nneɣ. Akken nekkni. Maman, maman.